Ja nüüd toimetusega tutvuma. Võõrus Abram käsi. Läki, läki, marss. Üksteise järel venis hõre inimrida tema kanul. Oli novembri algus ja ilm oli külm, vihmane ja tume. Varssavi varelsed kraaksusid kurjalt. Toimetuse toas ei olnud tuled süüdatud ja seal oli samuti väga sombune kliima. Kuna kell oli umbes 11 hommikul, polnud eriti paljud ennast veel tööle vedanud. Paari laua taga siiski paistis peanupp, mis küll jälgis silmadega sisse tulnud iga liigutust, kuid tereget keegi ulatama ei tulnud. Näe, kohviruum, viipas Koldovski käega. Kas keegi tüdrukutest paneb kohvi üles? Ja palju ja kange. Tervist, seltsimehed ajakirjandustöötajad, ütles ta siis pooltühja toa poole pöördudes. Tulge, ma tutvustan teile uusi kolleege ja siis tuleks vist maha pidada üks koosolek ka. Toast kostis vastuseks vaikus.